Matthai a lian 5 a neu 3 pan 16, Thuphate a neu 3. Kha thu lamah zong khawl a kisate sungah vantung ki-ukna thu om ahih manin thupha ngah mi ahi uh hi. A neu 4. Dah in a thum a thau mite Pasian in amaute hehnem ding ahih manin thupha ngah mi ahi uh hi. A neu 5. A lungsim, wait, a lungnem mite in Pasian ciamsa leitang ngah ding uh ahih manin thupha ngah mi ahi uh hi. A neu 6. Pasian deihteng sep ding a hanciamte Pasian in lungkimna ngahsak ding ahih manin thupha ngah mi ahi uh hi. A neu 7. Midang a hehpih mite tungah Pasian in hehpihna ngahsak ding ahih manin thupha ngah mi ahi uh hi. A neu 8. Lungsim takpi tawh Pasian a zong mite in Pasian mu ding ahih manin thupha ngah mi ahi uh hi. A neu 9. A neu 9. Kilem nading deih in a hanciam mite in Pasian, kilem nading deih in a hanciam, kilem nading deih in a hanciamte Pasian tate cihna ngah ding uh ahih manin thupha ngah mi ahi uh hi. A neu 10. Pasian, note, Pasian deihna bangin a gamtat manin bawlsiatna a thuak mite vantung ki-ukna sungah a omte ahih manin thupha ngah mi ahi uh hi. A neu 11. Midangte in keimah hangin a man lopi in hong simmawh in hong bawlsiat a, a nam tuamtuam in hong gensiat uh ciangin thupha ngah mi na hi uh hi. A neu 12. Note adingin vantungah thaman lianpi hong kikoihkholsak ahih manin tua bang na tuah uh ciangin nuam in na lungdam un. Note hun ma-a kamsangte zong tua bangmah in hong kibawlsia ngei ahi hi. A neu sawm le, Cih le Khuavakte a neu 13. Note pen leitung mite adingin ci tawh na kibang uh hi. Ahi zongin ci alna a bei leh i alsak kik theih nading lampi om nawn lo a, mite tuancil kawp dingin a kipai lel hi. A neu 14. Mei a vak khit ciangin, note, note pen leitung mite adingin khuavak tawh na kibang uh hi. Mualdawnah a om khua kiselcip thei lo hi. A neu 15. Mei a vak khit ciangin kuamah in lawhkhut lo hi. Kuamah in lawhkhut lo hi. Mei vakna mun sangah koihzaw a, inn sung khempeuh ah tangsak hi. A neu 16. Midangte gamtatna hoihte uh muh ciangin, vantungah a om na Pa, vantungah a om na Pa in uh manin mi na phat kul theih nadingin mite mai-ah na gamtat hoihnate uh khuavak bangin na kilangsak un.